Madlala eshushu. Ndikugqibela usithi uyoqonda le nto kapastor phaa kufishi. Uphelele phi uthi yathi into yakho? Ufikile pha? Alo mngabani into kafishi ihamba ngolu hlobo. Ndithe xa ndisemthatha ndithi ndiyoqonda le nto yakho ufishi nopastor. Xa ndigqiba kwehla apha elenkeni ndithi thatha imitsi ndithi ndiyanyuka nje uba ndiyofuna iteksi ezibheka phaa emqanduli. Vumba umlilo. Abe borders cha uyasha. Futhi ndatsho ndathi uyabona namhlanje kufike laa mhla kaMoses ndajonga iinyawo zam. Ndafika ndifaka igambuzi. Elizwi inoba lizawufika apha kum njengoba ndifake igambuzi nje. Ngoba kaloku kwaye kwathiwa kuMoses, Moses, khulula imbadada ngoba lo mhlaba ume kuwe ungcwele. Kodwa ndike ndama umzuzu ndilindile izwi. Hayi, aliveli. Nkosi yam, inoba yintoni le ndawo? Nditshintshe kwale ndawo ndime kuyo kodwa ndingabhekeli kakhulu apha ngakulo mlilo ngoba kuyafumaniseka uMoses wayexelelwa ngalaa into endiyifuna kakhulu mna yilaa nduku yayiphethwe nguMoses, le yayijika ibe yinyoka acande ngayo emanzini ngoba ndiyazi uba yaphela apha. Hayi, ndayimitwa kuyatshisa ngoba kaloku nalo mlilo ulaba kufutshane. Qani le nto leyo. Nami sidala mfondini, nezi ncimamlilo azifiki naleli zwi alide litsho. Hayi, andeni yaduma umlilo yatshapha. Hayi mfondini, ncima ndahamba. Hayi bo, wayishiya pha loo wayishiya. Hayi, nale nto ithe ingekapheli kwavela le nto yenguku yaseMonti siyeza kodwa nakuyo lo Gompo. Andiyifunela lizwi elizawuthi mahlale shushu, khulula imbadada ngoba lo mntu Kaloku wena bengazithiwa khulula imbadada, unxibe igambuzi. liphume benkosi ndiva uba usekhona uze nathi. Awu! Nkosi yam.